kita sudah jadi asal suarta laupa kampung atasnya gula-gula tak nah tumuan na sari matua mula tema perjulu di Tuhan tak perdiga basai di siala sokona terharu hiat bau dia para ulau di tiktok di sudi kamu bulan-bulan nami dohot inak sorry badak mulai gudang do di pasaran nami tuh kamu iman di nang mangalian kata pasu-pasuan kamu tuh kami keluarga di inang bauku nok perjolo nok dingor morope tapataru anon inangong tinganan peradian persatok kinani kami manggil jalan marsopan katuamu raja nami bok kamu mahami di tangianmu terlumo bila perni inang bokko manggil jalan marsop bahami tuhan moro tungarong kena murah pakuling doh pamernya ke para makor doh makor kami minta maaf keluarga Opo Joni Tuhan tumolo pe kata pasuan Joni nak terbalat camnya ke aman doh inang sorry badan Tuhan tema nama balat Joni Tuhan Musa luhuna disudi kata pasu-pasuan nak pinasaha muna marhidi Tuhan tak Tuhan keluarga asal konon nami mah asal cuma di 10 itu mah tu jauh 10 aduh sudah ke hata pasu-pasuan nak pinasaha muna raja di hula-hula nami doh ilang surbada apon nami may martongan di jawa matutu asa tutuin na tiu may nalote sudah ke hata pasu-pasuan nak dipasaha muna tu kami keluarga si majuta saya unak mamuga saya unak mamose matutu asa sah sul saat matu baktian nunga sahat behata pasu-pasuan nak dipasaha tamu Tuhan sarguna sahat mahita hora sahat magabi matutu di hamo saluhut na raja ni dongat turunan naro sian kota Sibolga songoni nangang giduli nami raja ni nasiaro sian bahal batu bona pasukit nang dongat tubuh nami persadaan simanjuntak situlu sadaina selingkungan si borong-borong dohot nah umalian songoni nang dongat sahutan nami hobar jabu ale-ale sude matahe nama kaholonge hami akkapariban nami nang songoni parhala doni huria HKBP kota dohot sude akka seksi-seksina nang ruas ni huria lumobi mai raja nami tulang nami rajai pakpakan tulang rorobok nami rajai tapu bolon hula-hula nami bonat tulang nami rajai sinaga nang sudema tabariban nami nang songoni sihite do tulang rorobok nami tuppe somarjo jarhubaroko kami hata nami raja nami sudema hamtahe nama kolong hula-hula nami tanlumobi mani tulang na burjo nami tulang na basa tulang na lagu nung abe sipul ulau ta abalay dikyon sudi rangkaian acara nung asipul be alani tulang martangiak kita tutuhata jalarok dorohan nami non dinapasipul hon pataruhon inanami okpu alparo guru paparo rak do ita sudah tulang suatu warung dah tinggal pos rohamu ikut rak bohina asarak mancalo pasu-pasu siya Tuhan tarlumuri dia kaya anak konamyo anggia sadaya na sumodeo naik na sumardua sumodeo tua sada tu dulu sada nak tuturuan molo orang hagabiyon do di tempat itu mata masuk oktan dohan mulai tulang na somar hasuhotan itulang ratang jawab tarutulang molo dong kaboru gedajai terpasik kok
salu anak kuda dua. Mula dong anak ni halak nang manopok burukan na tuluan. Dokter berek-berek kamu kelak. Asa Victor di budian ni inakta. Nasari batulo Roma kapangabahan nauli. Roma pangabahan na rin ka. Gabi buhay mas pasang apon nami hamuna sa luuna na magkahulong iha. Alani amang raja roh inaksuri pada ati adok kumurak pamereng nami. Kumurak pangalahon nami terlumubi pangalahon ni anak ton nami yang meredopok kita saluhut na namardongat tubuh namardongat sahuta namarali-ali terlumubi tuhamuna tulak nami hula-hula nami saluhuna mohon mahami di mahampun apalagi baso alani sudena hata nauli hata nadena atas nama persada simajutak situlu sadaina nadong di portilio mengaku mahami di hata nauli hata nadena asai berjulak-julak mah berjulak-julak siap batu julak-julak nengato tanggas takas mai tinahu mai raja nami tupingkan pasu saluhuk na hata nauli hata nadena puda nauli puda nadena tangyang muna datul mobil apun nami mayang raja nami hot jala takas mai martongani jabu turtu-turtuin na duhur tio mai nalote saluhuk na hata nauli hata nadena napi nasahak muna Tuhan saluna unang atong muba jalaw ng mantong mose sahak kasoro sahak tubotian nunga sahak ulaw tadi tikyon diari na uli di bulan dari gano di parnakok ni matanya rin nakok maparsaulian ang giya mani pasu-pasu tuwata lumubi anak kong muna lumubi hami marga si Majuta jumalo hagabiyon doho jumalo par horasa o pepuang hasian biar tumangkas asa nakas tidak tulak ta suaramu katakanlah sejujurnya tutulak ta dohok sudi kita naliak nalulu hatahom ma pangapuo diamu amanta raja inatta sorita baja raja donga tubu raja liburu raja di Donga Sauta, ale-ale, pariban, parjabu, ho parjabu, parhaleo nihuria, dohot tulang nami saludna, terluhuran, bicar matanya hari, batani hari bicar, si hotam, mulyati madi sudi hamuna. Papai na mura man na uli na naringgan. Saya ang giat ma tukos di tukutusan nami. Habing di abingan nami. Tuwa di biaran nami. Sahurug na pangabian para arlasan. Naong sa pulpito, dumadi sa kualo. Sahurug na hata na uli na hata na lenggan. Wapuang memang marto anija tui na duhur tio na naute sudi hata na uli hata na linggan sa unang mangubah unang mamusin saat masolu saat kebutean nunga saat ada inang namion doot amang namin na hinan saat mahani jumal kagabiyon doon pakaurasan mulyati ma so ni mapangapon nami raja nami ilalarohan nami bah mula tungko hamuna dohot hasahata si tio tung dari doha tatutu saluhut na itu hita saluhut na nalarsi haolongan asa ujungi hami batutu di partikenon asa mangihut nang tulota asa tinahubol tio ma birayan batu hata ngasahat tajalo akka hata nauli hata pasu-pasu nasian saluhutna lumobi tu amak kabamboru dohot na boru nami poparan ni na boru na holong yon asa agiat batutu sahat nauli sahat naninggam may sahat jalo ota di tongani goluta matutula sahat masuru sahat botian sahat mahita diling bangolu di pudian na boru na ta holong yon sahat may tatong horas sahama nang kalian masuk mau lihat matulak jadi saunari mangkok pulih hamil raja nami mohon maaf disaluk na ita
asa buat kami pasu-pasu tutongan di bagas nami hanya 3 kali berputar dohok laguna aro tohoi mertua dorohonon mertua dorohonon nama dorohonon nama sang amain aku berperohal ayo kami aku berperohal ayo kami
tigo na mulu si Rona. Roma betulan. Roma betulan. Kapan Tikio. Ruang Nabi Sidaga. Ahora te matulah. Tuhan Yesus. Oras pulang na berju. Ola tumarong ka panurubiyos. Sakita na lang kaulong. Laras di somma. Buka iwani. Arora muna. At na inang sorry ba na. Amaang nalagu. Roma muna. Tao mangurubiyan. Alam na ba Yesus? Alam na ba Yesus? Alam na ba tema dihamuna saluhuk naraja eme nama ludung agiat matang yang muraja nami tuhami anak komu nama ludung apang gabi yang malundu paru rasa nak songoni panupahan di dokat tubuh nami kaburu nami beri nami ale-ale nami saluhna di pasiat tuhat tama anggiat ma tu barabat kau pakai nami laho mangurupi dohot majalo sak kamu salut nak kanauli na dengkaniak kamang raja do inang sorry pada doron nai matuhamu nama uliate gudang saya ditambahi Tuhan tama pangurupiot tu ita saluna lumubi tu hamu nama ngalian asabagok nama harto dia gatot birobian horas mahami nama jalo tutabana di hamu salu nak karaja nami inak suribada nama ngalian songoni mapandohan nami dok pangapon nami taringot tu pardue siribur-ribur raja nami raja inak suribada di lalarohak kodong dope partikian boha molo tunggui tapasik kok majo tuhuria baru marsi manganon
manang masih panganom mahita baru tuhuria alanong nga di sanang bulan Terus di bulan sadat. Sahu tuju hanguluan hanguluna pasabab aw. Sahugogo la tu surgo pai masaat aw. Sabab upasiring do hataon huiwad do. Sayyidati manjalahi hasunangani. Tinapari na tuwang opu alparo buru papahan. Zonjong do huri hami ruas dohot pahalado ni huriata. Pasahatot tangiang tuhamu anggiat ma itor mardugo hamu sudi keluarga terlebih pinoparna. Di soal pasaton nami mage sosial huriata. Dalam ni tangiang ni huriai tuhamu sudah pinoparna anggiat hamu di bagasan gogo tang yang nami ma ruas ni huriat tahaga bebe kota si borong-borong ruas dohot parhalado dohot uluat ni huriat ta tertong ma hamu di bagasan dame dohot las ni roha di nata pataro na tua-tua tahun tuinganan peradianan parsatok kini tuhat tama madongani hamu tuk sono pe na bui di batu bahuriat ta dus ni roh ni huita huriero dang alani gudang na gabe pinareahan dang alani otik na gabe tininggalon alayon dalam ni tangiang don sian huriat ta hata bebe kota borong-borong sahat ma tuhamu Olah tema dia mau ulang perkelan Gloria. jadi soal ini menaruh bahasa tami mah tuh pak Rasul itu asal bahasa tami kerja bar. Dia mau perhobes na berjunami. Perhobes juhud. Buat kamu jawa kabar itu hal dotta. Tengkak kiap berkau. Masa coba Namangului komade asatun linggan musay. Dari kondo gay bakke jala ikodo malake. Asa sugong pagkiti tuha sangapon na yan. Dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot guar ni Todi Parbadia. Amen. Ahudo hahihiyon dohot hangoluan. Nena Tuhan Yesus. Namanguludo ganop na porsia dia. Atik pe mati ibana. Jaladang mati be ibana rodi saliling nililing na. Amen martangiang mahita. Ali Tuhan diwata ama namin na di banwa gijang. Mengadilihon ho anak namu, anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matian. Alani dosa nami. Jala di panguluhodo ibana. Asa dapotan hati gurang dohot hangoluan hami. Asima roham di hami.
Saya ajari jala apuli mahami. Asaunang madeli hami ala naung di juhu dongan namion. Patugu maha porsyong nami. Jala pabingit marohan nami makirim di hanguluan sugot. Asaunang mangadungi hami songon si pelibigu na songar pakirimoni. Say taiti marohan nami tuho. Ay hodo si pangapon. Jala hodo haposan nami. Namar sigat tungtu hodo hami. Sahat rodi hasusudani buhal nami. Amin. Keluarga besar Simanjuntak dohot keluarga besar Pakpahan nang saluhut nahita napumudison tagan dilewon tuhat tadope hita osaha nguluan madalani ari ni nguluta naing dobi giota hatani di bata marhiti ngatar surat di 2 Timoteus 4 ayat 7 songonon ma duduk disi nunga upasiding paraloan nadinggani nunga hupaujung parlujung aki ramot hubain hapor siaudi. Di dalam bahasa Indonesia dikatakan, aku telah mengakhiri pertandingan yang baik, aku telah mencapai garis akhir, dan aku tidak melemahkan iman. Idul hatani dibata marhiti Timoteus nani suara koni apostol Paulus. Saudara-saudari yang dikasihi Yesus Kristus, terkhusus buat keluarga di sini, keluarga Simanjuntak dan keluarga Pakpahan. Ada satu kepastian di dalam hidup kita bahwa setiap manusia pasti mengalami kematian. Setiap manusia pasti akan menghadapi kematian. Siapapun dia, kaya atau miskin, berjabatan atau tidak berjabatan, muda atau tua, baik anak-anak sekalipun, semua pasti akan mengalami kematian. Tapi yang pasti menjadi satu pertanyaan sederhana buat kita, bagaimana seseorang itu mengisi hidupnya, bagaimana seseorang itu memperlengkapi hidupnya semasa dia masih hidup, mengisi hidupnya terhadap sesamanya manusia, sesama ciptaan Tuhan, mengisi hidupnya terhadap dirinya sendiri, mengisi hidupnya terhadap keluarga. Bagaimana dia mengisi supaya kelak hidupnya dapat memberi pertanggung jawab kepada si pencipta dia. Perlu kita ingat, ketika Tuhan memberikan kita napas kehidupan dan kesempatan buat kita untuk menjalani hari-hari kita, bahwa hidup kita bukanlah milik kita pribadi, bahwa orang tua kita bukanlah milik kita pribadi, tetapi hidup kita, pribadi kita, orang tua kita, orang-orang yang kita kasihi adalah milik si pencipta, yaitu Tuhan kita. Dan ketika tiba ke pengadilan, setiap kita harus mempertanggungjawabkan perbuatan kita. Itu bagaimana kita mengisi hidup kita ini dengan baik. Bagaimana kita memperlengkapi hidup kita ini supaya hidup kita menjadi berbuah. Karena banyak manusia, dia secara fisik hidup, dia bisa bebas berjalan ke sana kemari, dia bisa bebas untuk berbicara,
Dia memperoleh mata tetapi tidak bisa melihat sesuai kerohanian. Dia mempunyai telinga tetapi tidak mendengar setiap perbuatan yang baik. Dia hidup dengan sesuka gue, semau gue. Emang hidup ini siapa yang punya? Saya sendiri yang punya hidup ini. Tidak ada yang bisa mengatur saya. Lo ya lo, saya ya saya, gue ya gue. Dia merasakan bahwa hidup ini adalah dunianya sendiri. Walaupun dia secara fisik sempurna, walaupun dia secara fisik hidup, tetapi imannya telah mati. Dia tidak bisa menjadi buah di dalam kehidupannya. Karena itu Apostol Paulus mengingatkan, menyuarakan kepada kita seperti yang tertulis di dalam 2 Timotius, bahwa hidup kita ini diibaratkan dengan pertandingan. Ketika kita bertanding, bukan persoalan kita harus lebih cepat berlari sampai ke finish, tetapi ketika kita bertanding, bagaimana kita mempersiapkan, memperjuangkan pertandingan tersebut. Nah, itulah yang diibaratkan oleh Apostol Paulus ketika kita menjalani hidup kita ini, bahwa sekarang kita masih bertanding, berjuang. Anak-anak daripada Inang Opung Alparo Buru Pakpahan, Inang ini di masa hidupnya pasti setiap orang tua mengharapkan anak-anaknya lebih baik, lebih setia, lebih sehati, lebih dibagasan kasih. Tetapi bagaimana pengharapan dan keinginan orang tua itu harus kita perbuat. Nah, si Jessica ya, ketika mama sakit, Jessica berusaha untuk menjaga mama dan membawa mama ke gereja. Ketika Inang juga datang ke sini secara pribadi, kunjungan jemaat, karena Inang tahu kondisi mama, keadaan stroke. Tapi yang terakhir di bulan Desember tanggal 25, Gereja HKBP Kota melangsungkan perjamuan kudus dengan sukacita, dengan semangat. Walaupun kondisi daripada fisik mama Opung Alparo sudah dalam keadaan kondisi stroke, tetapi Inang perhatikan, ketika mama Opung Alparo, orang tua kalian, maju ke depan, berusaha untuk mengikuti perjamuan kudus, saya sempat memegang tangan daripada mama dan berbisik ke telinga mama mengatakan, semangat, kuat ya Inang, kau harus memenangkan pertandinganmu. Jangan iblis mencobai kau. Iblis itu licik. Ketika itu mama Opung Alparo ini, dia tertunduk dan dia tersenyum. Dan di Paskah ketika gereja melaksanakan perjamuan kudus, Inang menunggu apakah Opung Alparo ini. Ternyata mungkin kondisinya sudah agak lemah. Inang tidak melihat ya Jis, tapi yang pasti Jessica dan mungkin anak-anak yang lain telah berjuang menunjukkan kasihnya terhadap orang tua. Dan Jessica dan anak-anaknya juga menunjukkan ketika orang tua masih hidup, dia masih mengingat akan titah kelima ya. Dan saya secara pribadi bertanya kepada Jessica, kenapa kamu tidak merantau? Jessica mengatakan, bagaimana saya Inang mau merantau? Tidak mungkin saya meninggalkan kondisi mama yang seperti ini. Ya, itu adalah sukacita buatmu, buat anak-anaknya di sini.
kalian rela berkorban demi mama. Dan tidak ada lagi penyesalan buat anak-anaknya yang telah memperjuangkan menunjukkan kasihnya ya. Ada 2 orang di sini kemarin, adiknya ya dengan ya si laki-laki ya. Iya, kalian sudah berjuang. Mungkin saudaranya yang perempuan satu lagi karena jauh ya, dan Bapak Alvaro juga ya karena jauh. Tapi yang pasti kalian anak-anaknya sudah menyemangati, menunjukkan kasih kepada orang tua. Yang walaupun orang tua kita sekarang telah tiada, seperti yang dikatakan oleh Apostol Paulus, sudah selesai pertandingan, selesai penderitaan Mama Alvaro, Opung Alvaro, selesai perjuangannya, selesai penderitaannya, selesai sakit penyakitnya. Tapi seperti yang dikatakan oleh Apostol Paulus dalam nats kita ini, mari kita hidup menjadi berkat, hidup berbuah, supaya kelak ketika Tuhan mengatakan, hai umat manusia, kembalilah kepadaku, bahwa kau adalah milikku, maka kita hidup di dalam, bertumbuh di dalam iman, berbuah. Aku madapoton de bataku asal dapung na au. Diramoti Tuhan Dewata Maha, lahoruar, dohot lahobongot, olat mion, rodi salilin dililikna. Amin.
martuai na maradian na sida ulaw ni. Naniulan na kita noon, jala mangiut ho sa surgo. Ale Siti Nurbai Maida Boru Pakpahan. Siatano do parmulaan ni dagingmu, ikon mula kijolo gabetano. Alai Tuhan di bata nama nopaho, dohot Tuhan Yesus Kristus nama kokopo, dohot todi parbadia, nama jauh hurianai Tuhan nguluan nasora sudah, ima mangaramoti ho, pai maro ari parpudi, ari hahion nabalgai. Amen. Dungi wida ma akanang matei akana mekmet nang akana balga. Jongjong di jolo ni habang say. Jadi diukap ma akabuko. Dungi diukap masada buku na asing. Ima buku hangoluan. Gabe di uhum yakana matei. Marguru tu natar surat di bagasan akabukui. Hobartu na niula nasidage. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus si Panguluhami. Tutanganmu pasahaton nami nuaing dongan nami na tua-tuon. Jumolo hudok kami mauliate tuho. Marningot sudedeng gan nibasam. Akana pinatongonmu tudongan namion tagan dingoluna. Tuasi ni rohamma hupasahat hami ibana. Ramoti podai. Togu-togu mahami berodi si solhatna. Asalam sadar rohanami mangihuton ho si pangulu jala si hukop hami. Ang giat lam mangulu hami di bagasan hapor siaon. Tohot pakirimon nasitong. Mga sahon pakokop mo na badiyay na humukop hami. Atam nasitong irodi bagabagam na soolo muba. Imapatok-tok kon dohot mga ramoti daging dohot to dinami. Tuhanguluan nasa liling na naong pinaradem di haming di banua di jami. Amen. Pinasahat ma tusude keluarga si Solhot todong ali-ali donga sahuta madabu tano parsiran. Mardongan hata nauli hata nadenggan mardongan hata ni di bata. Besarnya, bukan main besarnya. Ada lagi. Ada lagi mau lempar tanah. Lempar tulang. Ya, mengabe? Kamang torija bu. Long kape? Ya. Kalau nunga sude pinasahat marete mahe. Hehe do muse pamatakon sian tanomano. Siapa
Haleluya, haleluya. Suang mangodu baheno ni Tuhan. Haleluya, haleluya. Rab mahita madok tangiang alia manami. Alia manami dari Banua Kijang, saya pinarbadia magwarmu, saya roh maharajonmu, saya sawak malong merohanan berdoa susun dari Banua Kijang, Leo matuhami sadariun mamungu siap hari. Sesa dosa nami song palisanami. Dosa di oman namar dosa kami. Unak kami tugion tukang junan. Palgo mahami siap panago. Ayo onak punara jauh. Dot agugon. Rodia sanaku sabering bilingna. Amin. Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran ni todi parbadia ma. Na mga ramoti hamu. Amen. Ya pinasaha ma marede mahita. Dung marede tanwa sa ayat. Pinasaha matiki tu suhut na pay duahon madoha kamauliate. Dungi ditutup ma perbedaan non. Marede hita. Marete hita siya tulura sa 47. Saima si paida Adona porseai. Saima si paida Adona porseai duksa belakana Tuha sonangani. Saima si paida Adona porseai. Dusa belakana Tuhan sonangani. Tuhan sonangani. Tuhan sonangani. Ya mandok mauliate mas yan pay dua ni hasuhuton. Jadi malihat perpudika lumobi rombongan nasan si borong-borong di hamuna parhalado ni kuria nami dongas sabutuhan nami dongat tubuh si majuta boru bere songoninang saluhutna dongas sahuta ale-ale nang kapariban nami rodi sude tula-hula nami di narap mangudur hok kita pima inatta nasarima tuon tu inganan parsatok kinanon hamesian hasuhuton nasian si gorong-gorong pasaton mauliati gudang ma pilalarohan nami molo tumulak peitan non sian udia non di patiur tuhat tama saluhut na pardalanata lumobi dinang pendeta nang suani parlaruni uria mauliati mamang Tuhan masa lalu memberkati kita di mana boiro nami hata mauliati nami tuamuna saluhna ditabai anakku ma Melati ma di inak pendeta dot inak panggilan Yuria dot maradu sude rombongan nasihat si borong-borong di hamalete rohan nami do baku basya muna nalaho pataruhon damangon tu inganan na tu pada dia na separ satu kinani sialani ma amanginang do sude duk kumulak kita non sian budia non ruk mahita no tu hubuni alaman nami mang pangaton dan nalas do taik sido tio kalumoi ma dia mang perdi nak padida do pangulan uria nasihat borong-borong sidok buti mahan. Ya ditutup ma perbedaanon molete ma dituhata horas ma dita salutna. Anak sama